Lectura del Silabario Hispanoamericano, La tos de la muñeca, del autor Germán Verdiales. La tos de la muñeca. Como mi linda muñeca tiene un poquito de tos, yo, que enseguida me aflijo, hice llamar al doctor. Serio y callado, a la enferma largo tiempo examinó, ya poniéndole el termómetro, ya mirando su reloj. La muñeca estaba pálida, yo temblaba de emoción, y al fin el médico dijo, bajando un poco la voz: esta tos solo se cura con un caramelo o dos. Colorín colorado, este texto ha terminado. Que pase por un zapatito roto y mañana te cuento otro. Esto fue Videolibros para la Enseñanza Básica, una producción del profesor Carlos Toledo, San Fernando, Sexta Región de Chile. Un cordial saludo y hasta la próxima vez.